We are running wild and free again Shining on until the day begins One, two, three, four Switch, shake, shout Come on and let it out Switch, shake, shout Come on and let it out Just like that Nuova Hyundai i-denti È l'auto ufficiale di The Voice of Italy Nuova Hyundai i-20 Tua a 9.800 euro con i-Class Gold In tutti gli showroom Hyundai Auto albanese concessionaria Hyundai Vendita, assistenza e ricambi Da 30 anni al servizio del cliente A Siderno Telefono 0964 34 45 64